what's up boys and girls? Assalamualaikum everyone and all my friends. Welcome back to my channel. See you again with me. It's Reaction. Well everyone, have a nice day. Enjoy your day and don't forget to smile. Okay, kita ketemu lagi in the second my reaction to ZiDan, dan dia menyanyikan lagu dari Malaysia yang judulnya Rindu Serindu Rindunya. Oke, ini dia lagunya, and enjoy this song and here we go. Berikanlah jawaban, uraikanlah simpulan, biar tenang. It's really very nice, suaranya mirip dengan penyanyi aslinya ya guys. Wow. Tidak mungkin ku lupa perjanjian kita di bawah rumput bambu setelah kasih lama. Wow, merinding guys dengar suaranya kedua kan. Mengapa terjadi perpisahan ini dikala asmara melebar sayapnya? Oh my god, this is really very nice. Kau pergi di saat begini, dikala hatiku terlukis namamu. Kalau memang tiada jodoh, apalagi nak ku heboh, aku malu pada teman, pada semua. Wow. Rindu Merinding guys, mendengar suaranya dia rasanya kayak mau menangis. namun engkau tak mengerti. Oh, pilu sepilu-pilunya, namun engkau tak peduli. Malu, semalu-malunya, namun apa daya, orang tak Oh my god. malu, semalu-malunya, namun apa daya, Wow. dia benci. Mengapa terjadi perpisahan ini dikala asmara Wow. melebar sayapnya? Oh my god. Mengapa kau pergi di saat begini?
nice. Oh my god. Rindunya, namun engkau tak mengerti. Oh, pilu sepilu-pilunya, namun engkau tak peduli. Malu semalu-malunya, namun apa daya, orang tak sudi. Oh, malu semalu-malunya, namun apa daya, orang. Oh man, really sungguh-sungguh very nice. Suara mereka sangat luar biasa, persis seperti penyanyi aslinya ya. Wow, bisa membuat merinding dan rasanya mau menangis guys. Oh my god. Oke lah, thank you telah menonton video aku, and see you on the next my reaction, and bye bye. Assalamualaikum, pakar.